Goodstown, Alphonse Daudet. El lugar era espléndido para construir una ciudad. Alcanzaba con nivelar la ribera del río, talando una parte del bosque, de ese gigantesco bosque virgen arraigado allí desde el principio del mundo. De este modo la ciudad podría descender, rodeada por las colinas, hasta los muelles y espigones de un puerto soberbio en la desembocadura del río Colorado, solo a 4 millas del mar. Tan pronto como el gobierno de Washington entregó la concesión, carpinteros y leñadores se pusieron a la obra, pero se encontraron con que jamás habían visto un bosque como ese. El bosque, corazón de todas las lianas, de todas las raíces, cuando era talado por un lado, renacía por el otro, fortaleciéndose en sus heridas, donde cada golpe de hacha abría nuevos brotes verdes. Las calles, las plazas de la ciudad, recién abiertas entre la espesura, comenzaron a ser invadidas por la vegetación. Las murallas crecían con menos rapidez que los árboles y en cuanto se las terminaba, ya se desmoronaban bajo el esfuerzo de raíces siempre vivas. Para acabar con esas resistencias vegetales que enmohecían el hierro de sierras y hachas, se vieron obligados a recurrir al fuego. Día y noche una humareda ardiente llenaba la selva de los matorrales, mientras que los enormes árboles de arriba llameaban como velas. El bosque luchaba aún conteniendo el incendio con oleadas de savia y ahogándolo con la frescura de su follaje apretado. Por fin llegó el invierno, la nieve se lanzó como una segunda muerte sobre los yermos cubiertos de troncos calcinados y raíces ennegrecidas. Ya se podía construir. En poco tiempo una ciudad inmensa, toda de madera como Chicago, se adueñaba de las orillas del río Colorado. Sus largas calles prolijas, numeradas, rodeando las plazas, la bolsa, los mercados, las iglesias, las escuelas y todo un complejo portuario de galpones, de aduanas, de muelles, de dársenas y de astilleros para la construcción de los barcos. La ciudad de madera, Goodstown, como se la llamó, fue rápidamente habitada por los colonos de las ciudades nuevas. Todos los barrios hervían de actividad, pero sobre las colinas que se alzaban tras las calles repletas de gente y el puerto lleno de barcos, una multitud sombría y amenazante se cerró en semicírculo alrededor de la ciudad. Era el bosque que observaba. Observaba esa ciudad irreverente que había robado su lugar en las riberas del río, el lugar que había sido de 3000 árboles inmensos. Toda Goodstown estaba hecha con la vida misma del bosque. Los largos mástiles que se balanceaban en el puerto, aquellos incontables escalones, cada pared y cada techo hasta de la más pequeña cabaña del barrio más lejano, cada instrumento de trabajo y cada mueble, todo se lo debían, y por esto qué rencor horrible crecía contra esta ciudad de ladrones. Mientras continuó el invierno no se notó nada. Cada tanto los habitantes de Goodstown sentían un crujido seco en sus techos, un chasquido sordo en las patas de los muebles. De vez en cuando una muralla se agrietaba en un gemido, un mostrador de almacén reventaba en 2 estrépitos. Sin embargo, la madera nueva puede sufrir estos accidentes y nadie les daba importancia. Al llegar la primavera, en cambio, una primavera repentina, violenta, tan jugosa de savia que se la escuchaba bajo la tierra como el rumor de una fuente, el suelo comenzó a agitarse, conmovido por fuerzas invisibles y vitales. En cada casa, los muebles, los techos y los muros se inflaban. Aparecían en los tablones del piso curvas e hinchazones, como ante el paso de un topo. Ni puertas, ni ventanas, ni cajones, nada funcionaba. Es la humedad, decían los habitantes, con el calor pasará. De pronto, una descomunal tormenta traída por el viento del mar dio inicio al verano con su luz ardiente y su lluvia tibia. Al día siguiente la ciudad despertó en un grito de sorpresa. Los techos de los edificios públicos, las campanas de las iglesias, las tablas de las casas y hasta la madera de las camas, todo estaba bañado en una tinta verde, delgada como una capa de moho, suave como terciopelo. De cerca parecía una multitud de brotes microscópicos en los que ya se empezaba a ver el entramado de las hojas. Al principio esta novedad curiosa divirtió más que inquietar a los habitantes, pero antes de la noche ramitas verdes crecieron por todas partes. En los muebles, en las casas, en las murallas. Eran tan fértiles que al mirarlas se las veía crecer, y si alguno las sostenía un momento en la mano, las sentía brotar y temblar como alas minúsculas. Al segundo día todas las viviendas parecían invernaderos, las lianas dominaban tramos de las escaleras, las ramas se tendían de un techo a otro, en las calles estrechas, cubriendo la ruidosa ciudad con su sombra húmeda. Todo esto se volvió inquietante. Los sabios se reunían a debatir este caso de vegetación extraordinaria, mientras la población salía a la calle para seguir de cerca la evolución del milagro. Los gritos de asombro, el rumor atónito de todo aquel pueblo ocupado en mirar daban solemnidad al insólito acontecimiento. De pronto alguien gritó: «¡Miren el bosque!», y notaron con horror que durante esos 2 días
El semicírculo verde que rodeaba la ciudad se había acercado mucho. El bosque parecía extenderse hacia la ciudad. Los espinos, las lianas, los matorrales formaban una avanzada que ya acariciaba las primeras casas de los suburbios. Entonces Goodstown empezó a comprender y a sentir temor. El bosque evidentemente quería reconquistar su lugar junto al río, y sus antiguos árboles derribados, transformados por los hombres, se liberaban y reverdecían esperándolo. ¿Cómo resistir la invasión? Con el fuego habría peligro de incendiar toda la ciudad. ¿Y qué podían las hachas contra esos brotes renacientes, esa savia vivificante, esas raíces monstruosas que perforaban ocultas bajo el suelo, esos torbellinos de semillas volantes que germinaban allí donde cayeran? Igualmente todos se pusieron valientemente a luchar armados de guadañas, de sierras, de rastrillos. Se llevó a cabo una infinita matanza de hojas. Pero fue en vano. De hora en hora, el tumulto de los bosques vírgenes, el tejido de las hojas y de las lianas gigantescas, creaba verdores inmensos que invadían las calles de Goodstown. Ya irrumpían los insectos y los reptiles. Había nidos en todos los rincones, golpes de alas y martilleos de pequeños picos agresivos. En una sola noche, los graneros de la ciudad fueron completamente vaciados por las bandadas nuevas. Después, como una ironía en medio del desastre, mariposas de todos los tamaños y colores volaron sobre las parras florecidas, y las abejas laboriosas buscaron abrigo en los huecos de los árboles tan rápidamente crecidos, y construyeron allí sus colmenas, como una demostración de desafío y conquista. Sordamente entre el gemido rumoroso del follaje se oían golpes perdidos de sierras y de hachas. Al cuarto día se reconoció que todo trabajo era inútil. La hierba crecía demasiado alta, demasiado espesa. Hiedras trepadoras se enrollaban en los brazos de los leñadores y estrangulaban sus movimientos. Para peor, las casas se volvieron inhabitables, los muebles aplastados de hojas habían perdido la forma. Los techos se vencieron perforados por las lanzas de las yucas, los largos espinos de la caoba, y en vez de los techos se alzó la cúpula esplendorosa de las catalpas. Era el fin, había que huir. A través del entretejido de hojas y de ramas que sepultaba cada vez más su ciudad, los habitantes de Goodstown, entremecidos, se atropellaron hacia el río rescatando en su huida lo que podían de sus riquezas y objetos preciosos. Pero cuántas dificultades para llegar a la orilla del agua, ya no quedaban muelles, nada más que vastas extensiones de musgos. Bosques enteros de pinos florecían en los astilleros navales, donde se almacenaban las maderas para la construcción. En el puerto, lleno de flores, los barcos nuevos parecían islas de verdor. Afortunadamente, también allí había algunas fragatas blindadas en las que se refugió el gentío. Desde allí pudieron ver al viejo bosque unirse victorioso con el bosque renacido. Poco a poco, los árboles amalgamaron sus copas, y bajo el cielo azul brillante de sol, la inmensa aglomeración del follaje se desplegó desde la orilla del río hasta el lejano horizonte. No quedó rastro de la ciudad, ni de techos ni de muros. A veces un ruido sordo de algo que se desmoronaba, último eco de las ruinas, retumbaba en la espesura donde antes se había oído el golpe de hacha de un leñador enfurecido. Únicamente el silencio palpitante de nubes de mariposas blancas girando sobre la ribera desierta, y lejos, hacia el mar, el deslizar de un barco que escapaba, con 3 grandes árboles verdes erguidos en medio de sus velas, llevando los últimos emigrantes de lo que había sido Goodstown.